Molodopi pikiranmu taringot tu debata na tinadam di bagas sa pardalanan ni ngulub danguloy mana terjebak tu pandadayon na sala na binami sa tabi di utuh-utupmu taringot tu ibana. Yesus menginginkan daku bersinar baginya dimanapun ku berada, na sumurung sian salubut naroha imana mangaramu tiate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami nahina holongan tajakon ma barita nauli las niroha dihita di bagasan partikian minggu sadarion imana tarenet sian 2 Samuel biddupitu mamukamai sian ayat sada rodi ayat 10. 2 Samuel biddupitu mamukamai sian ayat sada rodi ayat 10. Hamang dohot tamu inang out sugari ma adong jabuni debata ahado namasa andaikan Allah itu memiliki rumah dan dia tinggal di situ, apakah yang mungkin terjadi? Rasudedo hita mengalualu tu sih. Ceradak kasiatan tamuena tiap hari. Laho majako kita. Jala sudedo rahita mang doho tamuenang rotu sih. Tumorok laho pabuahon arsak ni rohana. Jala umotik laho pabuahon silas ni roha nama satu ibana. Amang dohot tamuinang molo gabe diburai, molo gabe dihosomi, molo gabe dimusui, jolmana asiko, alaidang alani salam, pohado pakilala ammu. Andaikan ada orang lain yang memusuhi engkau, yang mengancam keberadaan hidupmu di tengah-tengah dunia ini, sementara engkau adalah pribadi yang tidak pernah bersalah, melakukan kesalahan kepada orang lain, bagaimanakah perasaanmu dan bagaimanakah sikap dan tindakanmu? Sudedo hita di ida debata. Namar lapatan namang doho tamuinang ahape na taadupi di bagasa pardalanan ningolu taon salah manang natikos sita. Marukil hita alani hasala atta, marukil hita soalani hasala atta. Tuhan tahu itu semua. Dan adongin alias sian parnidaanna. Amang doho tamuinang dang namar salah sidau. Alai di palele-lele si Saul ibana diancam. Jalan mapain nguluna memiliki keterbatasan. Alai di keberadaan nasi songoni amang dohot tamu inang diramoti, digonggong, dipasu-pasu, diiring-iring, diselamatkan. Debatado ibana. Jala dipilit debata hadirionna. Siadia sian haparmahana, sian adaran, sian nama ngalele dorbia, sian nama jagai dorbia, sian nama ngiring-ngiring dorbia. Dari kehidupan yang biasa-biasa saja kepada kehidupan yang sangat luar biasa. Jadi terkadang Tuhan memakai yang biasa-biasa saja. Tuhan jarang memakai orang yang luar biasa.
Karena orang yang sudah luar biasa tidak mungkin lagi lebih luar biasa. Amang doho tamu inang di keberadaan nasi songoni dung diain debata keberadaan ni si Daud sian aktivitas kehidupan keseharian dia yang biasa-biasa saja, dan Tuhan memilih dia menjadi raja, memimpin bangsa yang dikasihi oleh Allah itu sendiri, Israel. Tapi Saul tidak mau turun dari tahta kerajaannya. Amang doho taminang gudang do hasomalan niaka penguasa. Yolo do hita ingot hudul alai lupa jongjong. Hamu pihak kamanami di son. Ketika saudara duduk, jangan lupa untuk berdiri. Karena hidup ini adalah regenerasi. Jala keberadaan ni kesuksesan ni akan nahudul. Moloboy do muse diudut ni nahuduli ibana, rade ibana jongjong, adong halak na rade hudul. Ya. Ya hamo kauluan ni huria udo gabe sikap babar-baron. Terus neng uluan ni huria. Ono 5 tahun pesiu do situa. Alai bodo gabe sampai 80 tahun. Terus gabe uluan ni huria. Ya memang sih ada dalam konteks tertentu yang terkadang membuat terpaksa seperti itu. Tapi keberhasilanmu adalah ketika engkau mampu membangun penggantimu setelah engkau. Molohodo terus gagal loh di sini. Amang doho tamu inangi do ngoluon tersongon ri ikut tumazom do anakna sian idukna. Ada kari nebel gama kita tersuga. Ale rina wado, rina met. Iya. Ale daksi pakeo suga do ri sugari. Ala jojok do hita songoni. Sugari manian dapat ditatabunan to hita teh. Nah. Sugari manian pad ditaon dapat torpida. Hidok na tua-tua taksi pakeon hata suga do hot ri suak songoni daksi pakeon holso. Hai molo hol ahadoi. Moloso ahadoi. Jadi molohol ima parupuan na suboy mangalehon keturunan. Moloso ima lahi-lahi na suboy mangalehon keturunan. Jadi holso tak sipakeo ni. Jadi holso dohot sugari dak pola saya pakeo tai. Sugari amang, sugari inang, sugari Tuhan. Amang doho tamu inang di keberadaan nasi songonima dipakilalahon rohani si Daud di musuh nasohyati nirimna di mara nasohyati nagamna di kehidupan na terancam nasohya dinipina siadonganna sia si Saul raja na parjolo na pinabakit ni debata manguluhon bangsoi. Jadi raja Israel yang pertama adalah Saul. Tapi akibat dari kesalahan daripada Raja Saul, hak prerogatif Tuhan menggantikan dirinya, menindaklanjuti pakobasionna marhite Raja Daud. Roes kana siap pusat tasoni marupani. Amang doho tamu inang dipakilalahon Raja Daud do sikop ni pangaramotion di debata di ibana. Sangat-sangat luar biasa sempurna. Dipakilalah kamu domang do tamu inang sempurna pajageo ni debata di hamu satu sonari. Molo dipakilalah kodo sempurna pajagaio ni debata tuho sahat rodi sonari. Ahado respon mutibana. Ini yang menjadi jawaban. Kalau engkau merasakan begitu sempurna belas kasihan, perlindungan, pengayoman Tuhan kepada dirimu,
hingga usiamu sampai pada saat ini, lalu apakah responmu kepada Tuhan? Memang doa taminang songoni do nguluon tersongojol mana mau ya do mau toke horbo ali Tuhan patari parom mau siano tu baribaan kuleo pe horboki di hosa pulu lam jono ali Tuhan patari parom mau siano tu baribaan kuleo pe horboki 5 ujung natari parimana sere pe horboi dang marna sahat di pasahat tu debata alani amang dohot tamu inang tubuh madi rohani si Daud sebuah keprihatinan yang bersifat positif. Terkadang mungkin ketika kita begitu mendapat sukacita yang sangat luar biasa, terkadang memang begitu kita merasakan belas kasihan perlindungan Tuhan yang sangat sempurna bagi kita, kita bisa saja menjadi euforia peduli. Euforia lapatannya berlebihan. Bah. Di jauh mana mas sinatan? Molo dihalak Israel, somalla sadalana doraja dohot malim. Dakkan oni bertolak belakang. Dungin do imana matu sinatan? Kupakilalahod do holong ni roha ni debata diaw. Mangaramoti do manggonggong ngulukku. Alay songon na sopas do pakilala aku di bagas seperti kianon. Ala huida tabut perjanjian. Jadi Roma hatani raja madok panurirang natan ya ida mak maringan di bagasan jabu nasian ares do ia au. Saya tinggal di rumah mewah sian hau ares. Memang molo hau areson dak ya huidom. Nah ya huida tu samdo. Hau gala-gala. Hau halak. Do'la na kanaas. Tapi kita katakanlah orang yang tinggal tetap di rumah yang terbuat dari kayu ares, itu adalah sangat luar biasa. Ia poti di debata maringan di tonga-tonga nih ribbe-ribbe. Jadi timbul keprihatinan itu, masa saya tinggal di tempat yang begitu mewah? Tetapi Allah yang telah melakukan pertolongan yang sangat luar biasa bagi diri saya, dan saya sebagai raja di tempat ini adalah tidak layak meletakkan keberadaan tabut perjanjian poti perpadanan di debata. Menurut pemahaman Nihalak Israel, di dia poti perpadanan di sido debata. Molo ditakko halak poti perpadanan ini ditakko ma debata di nasida. Molo ditawan ditabunihon dan binoto mana di dia poti perpadanan ini, berarti Allah itu sendiri hilang. Dan kita tidak tahu dijajah ditempatkan di mana keberadaan Allah itu. Alani amang doho tamu inang bakona mai Roma sinatan. Aina pusuni debata doho. Holong dorohani debata tuh ho. Kamu kan hamba Tuhan. Dia mengasihi engkau. Berbicaralah dengan dia. Dan ketika engkau punya komitmen untuk menempatkan dia di tempat yang lebih layak, bangunlah sesuatu mesbah. Bangunlah sesuatu tempat peribadatan yang layak, yang indah, yang mewah. Untuk engkau tempatkan keberadaan tabut perjanjian itu, poti perpadanan ini. Koroa ditangi hot debata mamang dohot tamuinang pakatayon ni Raja David dohot sinatan. Dungi di kora mamang dohot tamu sinatan. Laho patorakon nama sai. Tu sinatan asa di pasahat sinatan. Keberadaan di padohani tu Raja David. Amang dohot tamuinang Roma debata madok. Ale Raja David marhite sinatan. Haitei dorbiai ho. Ada kami ya nau di sadajabu. Alai debata na mardala-dala doau. Nasumari hokko. Jala paigut ihut ngolum. Manang natudia ho lau. Jadi saya adalah Allah yang tidak tinggal di suatu tempat tertentu.
Karena saya Allah yang tidak pernah tergantung dengan waktu. Karena saya adalah Allah yang tidak pernah tergantung dengan tempat. Karena saya adalah Allah yang tidak pernah tergantung dengan kejadian-kejadian tertentu. Jasaira nama dok debata tu si David. Sugari da basa miya na di jabu na salilingodak pay huti-huto. Boado benok kumanadaho. Sugari da badang mardala-dala na una salilingo pay huti-hut. Hinahacit ni ngolum. Dak tadaw kuho. Dak pilito kuho. Dak toguo kuho. Sian keberadaan mi. Jala gabi hupeako ko tuinganan na sangap. Raja gabi panggonggomi ho di bangso na hupiliti. Alani amang doho taminang ulu do hinorhon nilas irohata. Sadar atau tidak sadar kita meletakkan, memahami, merancang keberadaan Allah sesuai dengan otak kita. Sementara Allah itu adalah immanen. Dia tidak tinggal di suatu tempat, tidak tergantung dengan waktu, dan tidak tergantung dengan segala kejadian yang berlangsung di dalamnya. Alani amang doho taminang si ingotot ta siya truput jami taon. Manangahape nabi nain di debata tu kita. Dangulo debata terperangkap tu keberadaan ni pemahamata taringot tu ibana. Molodopi pikiranmu taringot tu debata na tinadam di bagasa perdalanan ni ngulub. Dangulo imana terjebak tu pandadayon na sala na binami sa tabi di utuh-utupmu taringot tu ibana. Itu teologianya. Allah tidak mau. Karena dia adalah Allah yang berdiri sendiri. Alani amang doho taminang Roma debata buti mai dokkom ma tu si David hot ma hauduhonna tu hadiriokku hot ma hasatiaonna tu hadiriokku hot ma holong ni rohana tu hadiriokku pasok-pasokku mai bana jala rap dohot sude pinoparna. Sude pinoparna. Gabe anakku. Jala au gabe. Gabe amongna. Manotong pasok-pasokku tu nasida. Jalanak pe marsala nasida di perdalanan ni ngulu ni nasida. Marpada ma'au tuho nasojadi upatokku. Holong ni rohakku tu ibana. Mami nga pasti dah. Ay hadi ngoto amang hasalan ni gelengmu. Suku majuamu. Ibu-ibu di sini, pernahkah saudara mengingat kesalahan anak-anak ibu? Manakyado hamuru bani tugeleng muna madok tujabu sebulano marsading johita. Dangwe baris pakulingan. Gak ada itu. Manang heado hamu amang doho tamu inang madok tugeleng mu mulai tanggal 5 bulan nanengro eto ngibala job. Sedia odol. Sedia miak rabut. Jadi ketika Allah itu menjadi ayah kita dan kita menjadi anaknya, kita akan diampuni setiap saat. Jimolo tadok tu debata amang ale amang iya bapa. Kita harus memaknai itu. Mole do kokua mong bapa tu debata iko porsia doho. Dia tidak pernah terlalu melihat pelanggaranmu asal engkau sadar dengan pelanggaran itu dan jangan lagi mengulangi pelanggaran itu. Jemole do koko tu debata ale bapa anak nama ho kamu bebas meminta warisan dari dia. Itu yang paling enak. Muluboynya papa mobil kok diesel na mga kasawiti mayaw molomate ho. Kan bisa seperti itu. Molotadok bapa tu debata amang dohotoy nang dia akan mengampuni kita terus. Molotadok bapa tu debata
Itu artinya kita adalah bagian daripada dirinya yang tidak pernah bisa terlepas dari dirinya sendiri. Suaksongoni udah mang doho tamu inang daktar tuduh aku bapakku nasing. Bodoh tertuduh kamu bapakmu nasing? Gak bisa dong. Bohape jahat ni bapak mi, bapakmu doi. Bohape jahat ni inong mi, inongmu doi. Dang boy do honota na asing inopta. Dang boy do honota na asing amokta. Jemolo nunga di dok debata, anakku maho, amongmu maau. Inilah pemateraian dari segi kedagingan yang begitu gampang kita rasakan dan kita aminkan di tengah-tengah kehidupan kita. Dungi di dok debata, halai ingot, molo marsala pinoparmi, lissingokku maimana, marhite lissing-lissing ni hajol maon. Ya. Jadi molo lissing-lissing ni hajol maon amang doho tamu inang. Ba molo salah pilos. Molo salah piccang. Molo salah tegur. Jadi artinya di sini ada timbal balik pemahaman menyangkut soal ganjaran. Jilapatan namang doho tamu inang tukpe di haholongi debata abang sonai. Dia adalah bukan menjadi pribadi yang tutup mata terhadap berbagai pelanggaran. Alai molo mangalaosi pinoparmi lissingokku ma pinoparmi songon lissing-lissing ni hajol mah. Alai ingot nak pehu lissing ibana tukso jadi mucat aha. Ngahainang doho tamu amang. Hai saplima. Halai dang usatokku sianibana anggo asini rohaku songon nahu ucati sian si Saul naung hubaijur di jolome. Na barpudi amang doho tamu inang ale Daud pasuk-pasukku na ubal ka tuho si pasahatokku dung mate ho pajojorokku masude pinoparmu lamana ruhokku alai sian hadirion ni pinoparmi mian mapasuk-pasuk kunagok disi jala gabe pinopar natotong mian di harajaon naso tarkutur ni manang naisi amang do tamu inang dihamuak kanong marumur 60 tahun dihamuak kanong marumur 70 tahun jala dihamuak kanong marumur 50 tahun songonawon do cita-cita na manguluo amang do hotoy nang inauli di sahalak parupuan anak buru diida siya dia diida siya jolo manis ni to anopwa halai hinauli di najua-jua diida siya dia diida siya pudi tuaha mamamora hoinang satabi molo gabe sursar ro pinoparmu tuaha mana marhuriao di ho ganuk tiki ho marpungu ganuk tiki ho mangaleo silehonommu ganuk tiki ho maredde alai sursar sude poparammu satabi amang doho to inang mate ho dang arong namang odasi ho mate ho alai gabe mara doro dihamate ammi tupo parami. Lalu apakah yang kita harapkan dalam hidup ini? Kaya sah-sah saja, punya kedudukan sah-sah saja, tapi yang paling mahal di dalam kehidupan kita adalah ketika anak cucu kita menjadi orang yang begitu menangis luar biasa ketika kita pergi dari dunia ini. Ketika anak cucu kita, bapak ibu saudara-saudara bisa menindaklanjuti apa yang baik yang pernah kita lakukan di dalam hidup ini. Ketika anak cucu kita, bapak ibu saudara-saudara bisa melindungi segala harta yang kita tinggalkan dan menjadi bagian daripada orang lain ketika mereka menyalurkan itu menjadi buah tangan yang begitu mahal bagi mereka. Amang dohotoina ima di pasahat debata tu si Daud pajozorok kuma paparammu jalahot maharaja ummu dohot pamilih tiokku diho
di damang doho dailang na hinaholongan sa pinoparni si do Jesus ro. Dok sa silaban? Manang siya si tumorang? Enggak, siya si Daud. Jadi memang amang dohotoy nang ketika Allah telah memilih, siapapun tidak bisa mengganggu gugat. Ketika belas kasihan Tuhan sempurna berpihak kepada kita, siapapun tidak bisa mengganggu gugat. Ketika itu berlangsung di dalam kehidupan kita, janganlah kita menjadi pribadi yang tinggi hati, tetapi haruslah menjadi pribadi yang senantiasa menjaga keberadaan pemilihan itu, seperti sikap daripada Raja Daud. Amang dohotoy nang di hagijak ko ni mana halayuduk jala totong biar maradopon debata jala disariho ni mana joro ni debata disariho ni mana inganan ni debata disariho ni mana debata nasikop sumarihon nguluna bersinar bersih